Her wext û dem şar ma weş û selamet ib. Şar ma o pak û delal. Ina serrê 2021 id şarû ku kotû dim azadî zon xwu, kotû dim azadî û aştî zon xwu. Serrê 2022 inî şarû kihon, inî şarû qedîm, inî şarû tarîxî, ma wo bindest û êr kuçe kuçe, wade wade, kue kue, bajar bajar, welat welat, cîron cîron, gêreno zon dadî xwu, gêreno xwu, gêreno xwu. Her wext û her dêm şima weş û selamet ib. Gaxon TV ra merheba, merheba, şar mar, merheba, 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 xuert û kênon mar, merheba, merheba, pîlon mar, weyon mar, bireyon mar, merheba, şar mar, merheba. Ma bi xêr, ma bi xêr, ma bi xêr. Embazên, hevalên, delalên, ercîyayên, yo hefto Gaxon TV tey problemê xwu yê teknîkî û madî bî, ey ra logê xwu ra neşka neşirbîyayîş bikir. Şima pê zon la yo hefto ser vineta êr ma sereraşt kerd. Newi ra logo Gaxon TV tepîya guret û welhesil û newi ra Gaxon TV bi logo xwu inkê hawo neşir ben sêr YouTube iz, sêr kanal xwu YouTube iz. Şima xeyr û selamet amê. Mi êr waşt ini yo sey yo prova bikir, him Gaxon TV logo xwu tepîya guret, sinî guret û programo yo hefto cuwa pê newi ra neşir bib sêr YouTube iz. Ez êr wazina eger şimar yo bini çand heb dêron neşir bikir, çand heb şîron neşir bikir, o qede yo program virazir. Êr mêmon programa çin, la mêmon programa timiz êst û timiz bên. Her ruej ma yo kuçed, her ruej ma yo bini erd wişked, erko erd ma ku terkaw. Ma mo terkon yi ra gêrên û ma o erdo wişk pê dêrzîna kenên, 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 komêk ma o ercîya, kom ca est, vînên, tor qal kên, sê macîr cîron, tor ruejon, saeton, aşmon iz heta qal kên, on vatê yi neşir kên, sêr, ma vaj, şaşê Gaxon TV û bên mêmon şima. Embazên Gaxon TV û he ma vaj sê macîr cîron iz ez xwu şexis çirey dim populîzm nikuna. Ez tim û tim kar û xebatê xwu di wazena yo gurok bikir. Êr şar mi fom mekir se seway fom bikir. O qede yo kar, o qede yo gure xwu ra esas gîna. Embazêk sêr kên zafê yin zon kî hetonê inkey, hetonêk mi ra ameya kesayetên ma yê kî wehêr nuştê xwu yê, wehêr di çekuyon nuştê xwu yê, wehêr yo kitab xwu yê, wehêr ma vaj kî welat xwu ra, erd xwu ra, darê xwu ra, bir xwu ra, kuê xwu ra, çêm xwu ra, awê xwu ra, şar xwu ra hes kên, însanon ew qedon on bername û tor yina program ken, programê kî cuwa pey zî şar ma bigêr ci, xwu têde vînir, ey çîyon esas ken. Sobna, çirey e nikota dim, ew qedî yo çî kî ez program viraz, wa 100, 200 merdim, wa 1000 merdim, 10,000 merdim bîyer sêr bikir, tuwe tê bimus. Ew qedî yo esasê mi çirey nigureta, çunkî ez yo fikirzane de ya kî Ez rind zona, înson ma hema xwu nisrasnên, tarîx xwu nisrasnên, şar xwu nisrasnên, zon xwu nisrasnên. Û ma vaj pazar zon xwu d, şar xwu d peron qezenc nikên, ey ra ro ro nîyên tu neecibnên, tu ser tuap nibên, çîyok tu ey kên bêka ro ro fom nikên, êr fom nikên. Ez vona kî komok êr fom ker êr, komok siway fom ker siway, komok bîr fom ker bîr, komok bînter fom ker bînter. Ama çi ferq çin, têna yo ferqo gerek bib. Enê programanêk ma kên, gereka neslê moya gê moya ti ma yina û nesla gê siway fom kena, bîr fom kena, serna fom kena, setirna fom kena, serna setirna fom kena, wa eya nesil bîyer tira yo di çekuyon bimusir, xwu r bîg, bar bikir û yo tesîr bigir, welat xwu ra, erd xwu ra, zon xwu ra, şar xwu ra hes bikir. Embazêk zon zon hetonê key ma hetonêk eşkey him înson xwu yo en zîyed namo sirasneyî him ew ardo ser û ekranan Gaxon TV, him iz înson xwu yo ki, merdim xwu yo ki, mordim xwu yo ki, heqeten ma vaj ki sê Yaşar Aratemur, sê Mesut Keskin, çond roj cuwa ver Xidir Eren, welhesil û sobna yîna ver Sêdê Mala Nurî û yîna ver embazê bîn yob yob ercîyer qedirgiran. Ma çirreyê nonê fikir fom yînê sîyaset ra, têna ma va kî însonê kî ercîyayê se, çîyo ki ercîyayê eşkên ma r vacir neşir bikir. Ma sê macîr cîran ez xwu mi muhetab guret, ez kota dima mi bitun îmkon xwu de şoxilneyîş, mi ard sêr ekran Gaxon TV. Roj yenê moya ver, zonsirasneyo, şinasneyê zonon. Yaşar Aratemur ben meymon Gaxon TV, inkê ra embazê ma yê ki derêq zon ma mereqîyin, derêq tarîx zon ma mereqîyin ese, e roj meremnên. E roj dim bikên, e roj şima z bîrên pîyeser, Gaxon TV sêr bikên, Yaşar Aratemur sêr bikên. Embazêk program ma yê ki vîyarney ra wa şuêr YouTube, bib aza, îja zî sêr bikir, Mesut Keskin sêr bikir, Mala Nurî sêr bikir, û senetkaronê ma yê bînon sêr bikir, û newi ra kefş bikir. Vatê xwu ez ehend vona Gaxon TV, tabî kî yo wezîfeyê xwu bîn est. Ez sê macîr cîran yo merdimo kî sîyasetkar ez. Sîyaset ez gurî kena, vêrcî ez o qidî bîya, inkê ez o qidî ya. Gaxon TV cuwa ver sedî sed ra sed zazakî vatê xwu vatên, ama semêd cuyeyîş, semêd pîyahetiş, pîyaameyîş şar ma ya, Gaxon TV rey rey zon tirkî zî sîyaset ser o, îlim ser, fikirat xwu von bi zon mileton bînon iz kî şar ma û şar bîn iz rind fom bikir, ew sebeba ini qedê yo gurê yiz est. Gaxon TV sed ra sed zazakî ra binê, sed ra 20, rey rey sîyaset, îlim, felsefe, heta şar ma eger pê eleqedar bîn, bi îlimî tarîx, dînayet iz wazen qise bikir. Wazen qal bikir. Ehend mi va bes, ez ê bon, şima hamê xeyr amê, namê şima, silomon şima bionir. Êr mêmon mi şima pîr û pîyayê, ez şima rê rê şîron, rê rê dêron neşir bikir. Eger waxt şima ese şima sêr bikên. Eger şima biwaz profîl xwu de neşir bikir ni program, şima eşkê neşir iz bikir. Eger şima biwaz embazon xwu dawet ini program bikir. Ini programê zazakî est, ini programê dêr ma û şîr ma est. Ez ê bon lîstê ma d embazê komik amê ma sêr kên von se. Aydın Siverek, Aydın Siverek von iyi yayınlar, şewê to weş bo bira. Aydın Siverek, ti weş bî bira û delal û ezîz. Ti xêr amê program ma. Xocey ma Süleyman Ertuğrul, Silom xwu şawen. Selam eleykum, von şon şima xeyr gelê umbazon. Ertuğrul Xoca, ez hurmet kena tu ra, şon tu iz xeyr, ti iz xeyr amê çimon ser. Cumali Karaman von şon şima xeyr. Cumali Karaman, ez herhalde narê mi tu xelet nivon. Namê tu Cumali Karaman, emerge te İsveç de, nîyo zî İsviçre de. Şon tu iz xeyr, bimon weş û selamet, ti xeyr amê. Mehmet Yıldız, Mehmet Yıldız von, Mehmet Yıldız nê xelet, qisûr ci monên. Ramazan Yıldız Xoca, anuk Almanya ra von şewê şima xeyr û weş bo. Şewê tu, şondê tu iz xeyr û weş û selamet bo. Xoca, ti xeyr amê çimon mi ser. Elî Güneş von şond şima xeyr, Xarpiyet ra. Etya ra hetonê Xarpiyet, şondê tu, şewê tu iz xeyr selamet ib. Seîd Çiya, nusîyer zonê dadî ma. Seîd Çiya, nuştox zonê dadî ma. Seîd Çiya, şaîrê zonê dadî xwu, mayê xwu, von şewa xeyr ve, xeyr a. Çimon mi ser. Selahaddin Yıldız, birê min ra Almanya ra silom ken, silom tu iz çimon mi ser. Embazên, ez ê bon şima rê nîyo yo dêr, nîyo zî yo şîr biyarir. Ma hê bon kom şîrê ma esta, ma eya biyar. Ê, Îsmaîl Baytemur yo şîrê xo ya peyîn wêndiv, mir şawotiv, berxudar ib Îsmaîl Baytemur, ez ya şîrê tu neşir kena wa embaz ma zî guştarê bikir. Zergunayê xeyalon min o welat. Teda kên gulvilî û sosin, tira gêrên zerec û xezal. Tede wunên mîrçik û bilbil, sê şerbet molî û helawê gawon. Zergunayê xeyalon min o welat. Gêra ma ser yo gijolek, kerd vila her yo hêtyek. Nîyabi wari qet cîhêk. Sê qêrîyê Ehm Xêl ey kaşona, aleqyayî mend xeyal ma yê nîmcêt. Zergunayê xeyalon min o welat. Dûr şin xwu ra xeyalon xwu d. Kuçon şarî di monen tarî yo tênayê xwu d. Cemed besten bêlehîf xerîbîyê xwu d. Hîşar ben talê qirikê xwu d. Sê deştê mêgmîr aşmê gulon. Zergunayê xeyalon min o welat. Zergunayê xeyalon min o welat. Zergunê welat mi, zergunê, zergunê. Çi weş wa, ti weş û war ib, ti weş û war ib. Merdimo embaz, ti xêr amê, çimon ser amê, tîya ra heton welat. Selam û kilam, selam û kilam. Mehmet Aydin, ti zî xêr amê, çimon ser amê. Ez ê bon êr şow şowê kultur ma ya, zonê ma ya, ez ê bon şima lîstê ma çi est neşir bikir. Bîya dûrî, sifte zê şîye bîya dûrî, nafay zê asme bîya dûrî, nikay zê astarî bîya dûrî. Bîya dûrî, sifte zê şîye bîya dûrî, nafay zê asme bîya dûrî, nikay zê astarî bîya dûrî. Meso, dîyax zerrê mi meso, roştîya çimanê mi meso, darê mezela mi meso. Meso, dîyax zerrê mi meso, roştîya çimanê mi meso, darê mezela mi meso. Ver û payê ma yî sikito adirê dilî, qey monê to astarê sodirî, asmêna qirfito, wa qirfito. Ver û payê ma yî sikito adirê dilî, qey monê to astarê sodirî, asmêna qirfito, wa qirfito. Meso, dîyax zerrê mi meso, roştîya çimanê mi meso, darê mezela mi meso. Meso, dîyax zerrê mi meso, roştîya çimanê mi meso, darê mezela mi meso. Meso, dîyax zerrê mi meso, roştîya çimanê mi meso, darê mezela mi meso. Meso, dîyax zerrê mi meso, roştîya çimanê mi meso, darê mezela mi meso. Meso, dar xizela mi meso. Embazên, ez ê bon şima ço tuwey von se, tuwey veng ma yen, veng rind yen, o nîyen. Elî Meymandar, Meymandar Elî, xelet mi wese qisir cimonir. Ti zî xêr amê, çimon ser amê, şoy tu zî weşe. Ehmed Karabulut, şon tu zî weşe. Birêz Dilover Eren, Ser miyon ser, deza par, ti zî xêr amê, şon tu zî weş ib. Selam şima, çimon mi ser. Veng yen înşallah, şima eyo çîyo teknîk yo xerîbê çina se, ez ê bon narê lîstê ma çinê est. Yo bini ma tuêz nîyo tafikê gueşon xwu pê muzîk û şîron xwu ya yo bini pakik. Yo bini pakik. Ero bezar, bezar, dil bîya bezar. Ero kata şêrî verana bazar. Ero to ra dûrî derd bîyo hazar. Ero bezar, bezar, hal bîyo bezar. Ero to ra dûrî derd bîyo hazar. Ero bezar, bezar, hal bîyo bezar. Ero kewran barê xo ser nêzano, axsa têgerano, têcir xizano, qotik newerîno, milkê dizdano. Ero bezar, bezar, gun bîyo bezar. Qotik newerîno, milkê dizdano. Ero bezar, bezar, gun bîyo bezar. Şan xanedano bêser doseno, wertê xizanano dizdî peyseno, barê xo girano, şipik vêsano. Ero bezar, bezar, hal bîyo bezar. Barê xo girano, şipik vêsano. Ero bezar, bezar, hal bîyo bezar. Ero bêzar, bêzar, hal bîyo bêzar. Şima weş û war ib. Recep Şekerîş, ti zî xêr amê, şoyê tu zî weş ib bira. Cumalî Qaraman von, Macîr bira, eger şima biwaz ez şên şima rî yo şîr biwon. Silom kena. Cumalî bira, ti şîr, ma vaj ini program sêr bilgisayar, yanî sayarzonu ez virazeno, neşir keno. Embazonêk bênî mêmor ma, vêrcî ma pîya qise kenî, telefon don yo bînon. Link ser o çî şawênê. Ser o Messenger şawên, o nîyo ser o WhatsApp şawên, aw xwu de beşdar bênê. Ti eşkenê, ti wazên ganî mar yo şîrê xwu biwonî, keremêk mesaj xwu mi ra merheba bikir, Messenger ra ez îja ra tu yo link bişaw bîyê, keremêk. Sobna zî Dilover Eren vano kî bira Macîr, sesa ewro meşt zaf rindeke waneno. Zaf rind bo, wes û war bo. Sobna kom esto, ma kî bizanê kom esto. Çîyê kî vajîrê kî quwetê senet û kultur, quwetê xwu pîrû quwetonî berzêr û girdêr û rindêr û ercîyayo. Senet û kultur ruhê jo milet o. Ruhê yo milet pê senet û kultur o yeno pêser. Ti pê eskerî, senetê eskerî ti mileton zuar onê pê het, kenî mecbur, eğitim kenî, yanî ma vaj kî tedrîb kenî, yon zî kî ma vajê kî perwerde donê, pê ma vaj kî vaton wişkona rîye ra benî. Sîyaset iz sê pîya yo fikir de bi, însonêk pîya yo fikir de bifikirênê, ey pîya sîyaset kenê. Ew seba ku pîya yo fikirê dîsîplînê xo normal esto. Bes şaro ku ma vaj gird, şaro ku hera, pêr û çînê xo, yanî sinifê xo estî, dîneyetê xo cîya cîya o, mehlê xo cîya cîya ya, bajarê xo cîya cîya o. Şarê ayana, şaro pîrû gird, pê seneta yo ruhê, ey zî pê seneta pêr û pîya jo sê yo partî pîyerî yo fikir de yê. Zonê ma, zonê miletê ma pêrî yo, û senetê ma, senetê miletê ma, şarê ma pêrî yo. Ew semeda quwetê senet gereka merdim rind bizono. Nîyat Aksu, ti zî weş bi, ti zî xeyr amê. Îsmaîl Baytemir, birawo delal, şaîro ercîyaye, ti zî xeyr amê, çimon ser, selam û kilam. Mehmet Çetin, ti zî xeyr amê, ti zî xeyr amê, çimon ser. Ez nuşton şima pîrû niwina ama namê şima wunina êr bername Kurso Serbest. Merhebay şima pîrûn ona sêr ekranan. Ama nuştê şima pîrû wendiş mi ra mipawên, him sayarzane, yanî bilgisayar him nuştê wirdî asên, ez xelet biwonir zî, bacê ez pê kuna xwu ver. Elî Meymandar, ewro bêzar, bêzar, gon bîyo bêzar, şanê xandano, bêser doseno, werdê xizanano, dizdê pêseno. Of, çi weş. Nizana mi senî wend, aw qede bi. Şima pêro selaman yo bînan bindê vanê. Wellahî şima pêro yo bi yo erciyayê. Mehmûd Çiqara deza, tîya ra selam û kilam, eger ti ey Sarcon de se, eger ti ey komca Ewropa de se, nizona, ti yo par evana qey yo re mi sêr sosyal medya dî, ti yo fotoğraf neşir kerib, to Ewropa de, inkey ti ey ça komca bêna bib, selam û kilam. Êr rojê, êr roja, êr rojê dêron û şîron a. Ma hê bon şîrê kom embaz ma esta, ma yo şîr neşirik şimar. Şîra pê hon cîya cîya dêron. Ez kuy Çolîg id vorêka sipî ya, warê Şerevdîn id awêka zelal a. Deştê Çilkonî id yo kilawek a, bonî Qulon id yo marşîng a. Ez mîn Filon id şumelek a, ez hesret a, ez welat a. Ez xiravê Şêx id yo gula sipî ya, meqbêr Sêdê Deron id yo duêk a, derê Kepûr id yo dara sîyer a. Ez kuy Xiravat hêliga zerd a, ez hesret a, ez welat a. Ez çêm Murad id yo kera têlik a, bîn Valyer id yo dara tuyer a, Bonvaş id yo gezêko sur a, bîn Çirik id fîtikê tîron a, ez xurbet a, ez welat a. Ez Guelê Dik id yo buestona sur a, Kurik Xirav id yo dara guazyer a. Guelê Qumşîn id qebrê Xalît a, derê Zodon id yo zodaber a, ez rençber a, ez welat a. Ez dewa Cêrîn id mîn xirbon id yo vilika sur a. Sêr kerê meqbêr id şekêr tevrik a. Weşon Remezon ya, weşon Qerbon ya, ez têreka pelşiktî perena sêr dewê Dik ra. Ez xurbet a, ez hesret a, ez welat a. Ez gurbet a, ez hesret a, ez welat a. Hesen Qurnaz, ti zî xêr amê. Wa bîyer, wa bîyer. Dest payê mi girêdayê, to guretî reç û rayê. Dest payê mi girêdayê, to guretî reç û rayê. Vana hes kena nikena, amay mi ser ewrê siyayî, bêveng berben wayî wayî. Çimê mi ra şonênî hesrê tarî. Vana hes kena nikena, amay mi ser ewrê siyayî, bêveng berben wayî wayî. Çimê mi ra şonênî hesrê tarî. Dormê mi xezeb o puk o, mi se kerd ki vajê biko. Dormê mi xezeb o puk o, ma mi se kerd vajê biko. Zerê mi belkî tenik o, ma no şewat, no ters çik o, no zaf, no soz, no hes çik o. Virdi xo rê vurze şarî biko, biko. Zerê mi belkî tenik o, ma no şewat, no ters çik o, no zaf, no sond, no hes çik o. Virdi xo rê vurze şarî biko, biko. Vind xo ra wurzê şorî biko, biko. Zerrîya mi belkî tenik o. Vo no zaf mi sot. No ters çik o? Abdullah Narîn Xoca, ti xêr amey çimon ser. Ti xêr amey çimon ser. Wahê bon, yo kurmoncî ma vîn, yo kurmoncî neşir bik, yo dêra kurmoncî kom esta. Wahê bon, kom dêrîna kurmoncî ser, yo dêr ma neşir bikir. Evana qey etya yo tena esta. Nas mirî tina gewrî oy canı. Nas mirî tina gewrî oy canı. Rengek delal li ser te yay oy canı. Lê her dem ti seriya xwe yî oy canı. Rengek delal li ser te yay oy canı. Lê her dem ti seriya xwe yî oy canı. Çand sal e mi benda te may oy canê. nakim, tecbîr nakim, oy canim. Dikim nakim, tecbîr nakim, oy canim. Destê min aştî hez dikim, oy canê. Gunehê min a dil te divê, oy canê. Destê min aştî hez dikim, oy canê. Gunehê min a dil te divê, oy canê. Dest mi nîye te hes dikim, oy canê, oy canê. Mastê suway weniko, mastê suway weniko, nuno lazê bebeko, kueçik bîg mi vîyebeko, destû mi tîyara meko. Mastê suway weniko, mastê suway weniko, nuno lazê bebeko, kueçik bîg mi vîyebeko, destû mi tîyara meko. Erê keçê ez helîyaya, ez teqaya, mi nêzona ti ça ra ya. Erê delê ez helîyaya, ez kişyaya, mi nêzona ti ça ra ya. Mastê suway weniko, mastê suway weniko, nun kuereko pedeko, kueçik bîg mi vîyereko, derdû mi tîyara meko. Haway qurcî weniko, haway qurcî weniko, şêr şî xezik teniko, nênûn yornûn sera, derdû mi tîyara meko. Lêlê keçê ez helîyaya, ez kişyaya, mi nêzona ti ça ra ya. Herê delê ez helîyaya, ez vêşaya, mi nêzona ti ça ra ya. Mastê suway weniko, mastê suway weniko, nuno lazê pedeko, kueçik bîg mi vîyereko, derdû mi tîyara meko. Haway xezik weniko, haway qurcî weniko, nun jijî teniko, nun sera, destû mi tîyara meko. Erê keçê ez helîyaya, ez kişyaya, mi nêzona ti ça ra ya. Herê delê ez helîyaya, ez kişyaya, mi nêzona ti ça ra ya. Mastê suway weniko, mastê suway weniko, nuno lazê pedeko, kueçik bîg mi vîyereko, Derdo mi tîyera meko, mestê suay weniko, haway xezik weniko, şeşît xezik teniko. Remilî mera meko, derdo mi tîyera meko, erê keçê ez helyayo, ez kişyaya. Mi nêzona ti çaraya. Herê delê ez kişyayo, ez veşaya. Mi nêzona ti çaraya. Mastê suay weniko, mastê suay weniko, nûn kuêreko, perdeko. Peşik bîg mi vîyereko, derdo mi tîyera meko. Tîyera meko. Derdo mi tîyera meko. Cumalî Qehreman deza, mi tu rê lînk şawita, ti ey nîyên, ti zon bîyêr. Lînk tu ra von, ti gerek enştê xwu lînk sera, lînk tu ra vona namê xwu binus. Hona yona şiq binit est von, peynî namê xwu binus. Ti ez qebul kên von go to studio, von şu studio. Eya ma vî nuştiz, engiştê xwu non sera, ti yên tîya bin studio, ez tu gen cuar, tu şîrê xwu gonî wonên bira. Eger tu ê veng mi eşnawîn se, ew qidî bî, tamam? Ax de mîro, mîro, mîro. Mîro, xayînenî meke, dismenê to Xizir o. Kam ke kamî rê bikino, peynîye de eve xo gineno piro. Eve xo gineno piro. Xelîl Begê mi, sewtîmala fîyeme, ver ra sona weke. Xanime name nusna, rusna mamurê sola koreke. Vana, mamur Haq kena, Xelîl Begê mi rê mane pêda meke. Mane pêda meke. Heyder Begî qol tedarîk kerdo, Xelîl Begê mi rê keno duwara û deke. Heyder Begî qol tedarîk kerdo, Xelîl Begê mi rê keno duwara û deke. Haq adirê mamurê sola koreke wedaro. Haq adirê mamurê sola koreke wedaro. Araq do Xelîl Begê mi, ser o nêverda kane çeke. Xelîl Beg vano, Memê Îlaşî, bêbextenî meke, bêbextenî meke. Venga cuamerdo de hala bêrê, kam beno vosno qer, kam beno voreke. Mîrê mi, sewtîmala fîyeme, pey ra sona kaşî. Ewro berjênê Xelîl Begê mi de noro, qalivê sovun û topê kuraşî. Haq adirê Heyder Begî wedaro. Haq adirê Heyderî Begî wedaro. Xelîl Begê mi kisto, kerdo qulindê Memê Îlaşî. Kerdo qulindê Memê Îlaşî. Emîna waye vana, mi hêfê birayê xo nêgureto, bîna wayîrê meraq û taşî. Vano, wayê meraq meke, yîno qir kerdî nê çe axayê mêrxaşî. Mîrê mi, sewtîmala fîyeme, ver ra sona cerdo. Xelîl Begê mi şîyo, Mama Xatune de rîyê xo terdo. O ve Heyder Begî ra şîyê Baxira Sipîye qirvan kerdo. Pîya sondê Haqî werdo. Qirvan kerdo, pîya sondê Haqî werdo. Mîrê mi, Ti xo ver mekuye. Heqî neqî rê destê xo ra nêverdo. Xezna çê Soşên Beyî zof a. Heq xo vîr ra kerdo. Heq xo vîr ra kerdo. Mîrê mi, ti xo ver mekuye. Heqî neqî rê destê xo ra nêverdo, nêverdo. Ondêra Fême, ver ra sona hênî yo. Ostorê Xelîl Begê mi nao yeno, şîyarîyê xo ser ro nîyo. Vake ostor, şîyarîyê serê to kuyo? Ostor, şîyarîyê serê to kuyo? Vake çê Mîrî Begî de meser bîyo. Olî kena qîmîsê Xelîl Begê mi meve, misayîvê tu yo. Adirê Olî çê Mîrî kuyo. Adirê Olî çê Mîrî kuyo. Adirê Olî çê Mîrî kuyo. Mîrê mi, vêsayîyê Fême, romerdîyê mi rast o, duz o. Xanime vana, Heso, Haq kena, birayê to kişîyo. O amnan o, no payîz o. Xanime vana, çik ve dîna sewtîmale ra nîso. Qonaxê Fêma vêsayîye yipî siz o, yipî siz o. Ondêra Fême ver ra sona cado, ostorê Xelîl Begê mi bîyarê, ci nîso rado. Bezna xo ya barîya rindeke reyna ser ro tado. Xelîl Begê mi ra çin o, nê laz o, nê ewlad o. Xelîl Begê mi ke kişîyo nêkişîyo, ondêra Fême de çêverê qonaxo gureto, cadao. Ondêra Fême de çêverê qonaxo gureto, cadao. Wes û war bê Huseyîn Duman, Yesmaîl Mîrza, xocayo ke ercîyayî edebîyatnasê ma, edebîyatçîyê ma, ti zaf bicuyê. Yusuf Xoca, şaîr ma delal, şon tu weş ib, tu xeyr amê, çimon ser amê. Nurettin Adigüzel tera hetonê Almanya birê mend, silom û kilam, birawo delal, ti xeyr amê, çimon ser amê. Sancho bira, ti xeyr amê, çimon ser, ti xeyr amê. İsmail Apahan tera hetonê Doğu Almanya, yanî ma vatê sê zimê Almanya, silam û kilam, ti xeyr amê. Abe Mahmudoğlu, ti xêr amê, çimon ser amê, ma bi di xêr, çimonî ser. Roj yenî, şima zon roj yenî, yanî cume, roj cume, tor Yaşar Aratemura, zonsirasneyê zonê dinya, zonê îranîyan, o ser ey Tirkîya o zonsirasneyê zonê Zazakî ew xwu mon şarê ma Zazon hem Zazakîyê ma vaj tidî verroj, yanî güney Zazası, Zazacası, hem ma vaj kî merkez Zazayê wertî yonz benatîn, yonz ma vaj heme zî Zazayê ma yê tidî von zime, kuzey, sero do do, kueşi kueşi geyraw, îxtîyaron ma ra veng qeyd kerd, zon ma sero zaf yo xebata ercîyayî kerda. Zonsirasneyo tidî vonê îlimzanê zonono rojê yenî, yanî roj cume beno meymon Gaxon TV û beno meymon şima. Gaxon TV persê xwu perseno. Zonzanê ma, zonşinasnê zonê îranîyan û ê dinya û ê Zazon cewabonê xwu dono, kar û xebatê xwu ma rê ono serî zan. Embazên delalên, Şima qey meraq mekê, mi siftê bernameyê de zî va, eşkera kerd. Gaxon TV û Macîr Cîron guro tarîxî, guro edebî, guro ki tidî vindetî, kalıcı. Guro aw qede keno. Şima 10 heb sîyer bikir, ey 10 heb her yo hendê koy sipî, hendê koy qurcî, şima her yo hendê koy Muzurî, şima her yo hendê yo koy Ezirganî, koy Baxirî, şima girzî, bêrzî, rindî, delalî, şima her yo sê çemê Muzurî, sê çemê Dîcleyê, Firatê, Muratî, qedirgiranî, cawo ge tabî kî ma wazên programê ma yê sîyasî, edebî, kulturî, sêr zon, pêr û pîya zaf qerebalix ib, zaf zîyêd ib, înson ma zîyêd ib, xeylek ib, ma sîyer bikirî, tey çîyon fikir bikirî, tey çîyon fikiran bigêr, fikrê xwu vajî. Ma vaj şîrove bikir bino program id, sê ma vaj axlaqî giron, axlaqî polîtîk, sîyasî û edebî. Û ma pêr û pîya muhtac yobînonê, ma pêr û pîya eydê yobînonê, ma şarê yobînonê, ma çi fikir, çi partî ra bên wa bib, ema ma înson î û ma yo zon qise kênî, yo zon qal kênî, ma gereka enê ez xwu vîra mekir. Qala ki ma çerayê ki siftê yobînon ra peynî di yobîn ra mevaj, gerek ma sifte ra qey yobîn ra mevajêrê. Inê axlaq, axlaq şarê xwu giran gereka ma bipaw. Xalid Koç, ti zî xêr amê birawo delal. Eke ez ê bon, ez şima r kom yo dêr biyar. Sayın Başkan Türkçe yazdığı için söylüyorum. Diyor Cuma günü Yılmaz Çelik, biliyorsunuz Yılmaz Çelik bütün ömrünü Zaza diline, edebiyatına vermiş. Çok büyük bir sanatçımızdır. Gerçekten çok değerli bir sanatçımızdır. Biz epey bir zamandır Yılmaz Çelik'le, Mikail Aslan'la program yapmak istiyoruz. Sayın Dilaver Eren Başkan'ın da desteğiyle gerçekten benim bütün programlarım hemen hemen baştan sona kadar kendi çabamla gece gündüz hazırlarken sizlerden tabii ki destek bekliyorum. Benim tanımadığım sanatçılar var, yazarlar var. Şimdi tabii ki benim yaptığım çalışmaları değerli gören çok büyük eğitmenlerimiz vardır, edebiyatçılarımız vardır, dil bilimcilerimiz vardır. Çoğu bana Facebook'tan arkadaşlık ya yolladı ya ben yolladım. Birbirimizi tanıdık. Messenger'de önce yazıştık, konuştuk. Sonra birbirlerimize telefonlarımızı verdik. Bakınız, bu bir çalışma metodu, bir çalışma sistemidir. Bu bir aşktır. Bu aşkı kimse engelleyemiyor. Ne maddi imkansızlıklar bu aşkı önleyebilir, ne başka bir şöhret bu aşkı önleyemez. İşte bazen gecenin 3'üne kadar, 4'üne kadar insanlarımızla konuşuyorum. Birbirimizi ikna etmeye çalışıyoruz. Herkesin fikri değerlidir. Herkes kendisine göre haklı olduğu noktalar var, söylüyor. Sen kendi fikrini söylüyorsun, ortak bir noktada buluşuyorsun ve ortak bir değer ortaya çıkarıyorsunuz. Arkadaşlar, bunlar hepsi çok çok önemli şeyler. Gerçekten biz insanımızın seviyesine, her insanımızın seviyesine inebilmeliyiz. Biliyorsunuz, partimizin MKYK üyesi Sayın Hıdır Eren hocamızla geçen gün partimizin işte ideolojik yaklaşımı, çizgisi, politik yaklaşımı, diğer halklarla olan ilişkilerini konuştuk. Tabii ki ben programın sonunda baktım, 68 paylaşım var. Ama 50 küsür beğeni var. Birçok insan tabii ki izliyor, beğenmiyor. Beğenmek zorunda değiliz tabii ki. Tabii ki böyle çok değerli bir sosyolog, bir tarih, yani bir sosyolog insanın, bir bilim insanının bir programında, Gaxon TV gibi bir programa gelmesi onur ve gurur verici olduğu kadar, ama binlerce insanın izlememesi de bir o kadar da üzücü tabii ki. Ama kalıcı bir program yaptık. Güzel bir programımız oldu. Keşke on binlerce insanımız bu programları izleyebilselerdi. Ama maalesef sosyal medya aynı zamanda da çok kirli bir medyadır. Yani sosyal medyayı aç, canlı yayın yap. Sağdan, soldan bir şeyler konuşsan da daha fazla izleyici maalesef buluyor. Ya da işte yorumlarda birbirlerine belden aşağı ithamlarda bulun, daha fazla ilgi çekiyor. Maalesef bu bize yakışmıyor. Üzülüyoruz. Ben bazen izliyorum. Bazen de katılıp katkı sunmak istiyoruz. Arkadaşlarımızın dostça uyarmak istiyoruz. Sosyal medyayı nasıl kullanırsan öyle prim yaparsın. Yani her malın bir alıcısı var derler ya, adeta öyle bir durum. O açıdan Türkçe'ye çevirdim. O Sayın Dilaver Eren'in işte sevgili Yılmaz Çelik'le Cuma günkü programı söylüyor, canlı yayınımızı. Yani Sayın Çelik'in takipçileri, izleyicileri biliyorsunuz yıllardır emek veriyor. On binlercedir, milyonlarcadır. Ama Gaon TV'de yüzleri, yüzlerde kalabilir. Ama Gaon TV için onurlu bir çalışma olur. O gün tabii ki Sayın Ara Temur ile dil üzerinde ben bugün paylaşımını yaptım. Biliyorsunuz biz 1,5 aydır Sayın Yaşar Ara Temur'la diyalog içindeyiz. Bazen onun üniversite çalışmalarında, bilimsel çalışmalarından dolayı bir Zaza haritası üzerinde de çalışıyor hocamız ve diğer bilimsel çalışmalarından dolayı pek de erken bir program yapamadık, örgütleyemedik ama neticede bugün yazısını paylaştığım, hayat hikayesini paylaştığım Facebook sayfamda, orada da dile getirdiğimiz gibi, tarihini verdiğimiz gibi Cuma günü akşam Sayın Ara Temur'la dil bilincimizle bir güzel programımız olacak. Evet, Sayın Genel Başkan, doğru, ben de aynı şeyleri düşünüyorum. Zaten konuşmamın sonunda aynı şeyi söyleyecektim. Sayın Başkan, siz tabii ki zamanında müdahale ettiniz. Farklı bir şey söylemeyecektim Sayın Başkan. Evet, programımız Sayın sanatçımız Yılmaz Çelik'le Sayın Ara Temur'dan önce 1 saat bize şarkılarını söylerse zaten hepimizi mest edecek ve ondan sonra da direkt Sayın Ara Temur'la bir ara verdikten sonra dil üzerindeki programımıza devam ederiz. Benim tabii ki buradaki bütün izleyicilere çağrım şudur ki, bu iki değerli konuğumuz, biri dil bilimcimiz, genç, pırıl pırıl parlayan bir Zaza, Münih Üniversitesi gibi bir üniversitede öğretim görevlisi ve dil bilimcisi. Bize söyleyecekleri vardır, mutlaka kaçırmayın. Mutlaka Sayın Ara Temur'un söyleyeceği şeyler Zazalar yaşadığı müddetçe aşağı yukarı tekrarlanacak olan şeylerdir ama çok kıymetli şeyler söyleyecektir. Sayın Mesut Keskin hocamızın da söylediği gibi onunla da program yapmıştık. Arkadaşlar, bu programları tekrar tekrar dinleyin. Kendinizi daha iyi tanırsınız, dilinizi daha iyi tanırsınız. Bu iki programı tabii ki gönül ister ki on binlerce insanımız izlesin. İnşallah o gün de gelir. O gün herkes, duyarlı olan herkes diğer işlerini bir kenara koyup o güne kadar hakikaten diline düşkün olan, dilini seven, sanatını seven insanları adeta örgütleyelim. Gaon TV'nin ekranlarında o gün hem Sayın Yılmaz Çelik'i hem dil bilimcimiz Sayın Ara Temur'u izlemeleri mutlaka gerekli ve önemlidir. Tarihi gündür. Evet, bunu dedikten sonra Nevzat Kılıç deza ti zî xeyr amey çimon ser, Mehmet Emin Kaya ti zî xeyr amey çimon ser. Ez ê bon şimar soncîyo şîrno dêr çi esta se, ez şimar neşir bikir. Ma şoyê xo yê kulturî verdewam bikir. Dağların ardında kuzum, derdimiz gizlidir bizim. Size derin, size dağlar, nerede benim kuzum dağlar, dayanamam derde dağlar. Size derin, size dağlar, nerede benim kuzum dağlar, dayanamam derde dağlar. Ne vaqiyete yeno, namaz keleşe. Yavrumu saklayın dağlar, başında bekleyin dağlar. Yerime koklayın dağlar, nerede benim kuzum dağlar, dayanamam derde dağlar. Yerime koklayın dağlar, nerede benim kuzum dağlar, dayanamam derde dağlar. Anasız mı kaldın kuzum? Yüreğimden çıkmaz sızın. Yaş bitti, kurudu gözüm, size benim sözüm dağlar, dayanamam derde dağlar. Yaş bitti, kurudu gözüm, size benim sözüm dağlar, dayanamam derde dağlar. Dada ko, ko, koyê Muzirano. Dada ko, ko, koyê Muzirano. Erer vayê xo ke tey yeno, lewneno leçega veyvikanî wî. Erê sevê sevê wî, sevlîya mi sevê. Erê sevê sevê, sevlîya mi sevê, cîrana mi sevê. Erê sevê sevê, sevlîya mi sevê, cîrana mi sevê. Dada xo rê vara, eşto na minete. Dada vore vara, ra olaxê na gurete. Herere serba min û tu yare, milet vecîyo riza û na minete wî. Here seve seve wî, sevlîya mi seve. Here seve seve, sevlîya mi seve, cîrana mi seve. Here seve seve, şîrena mi seve, cîrana mi seve. Evet. Ahmet Kahraman, Yılmaz Çelik, Sevê, cîrana mi sevê. Ne güzel söylediler. Çi weş va, çi weş va. Embazên delalên erciyayên, yo kurmancî û yona zazakî bernameyê xwu ma qeynê. Yılmaz, Cumali Kahraman mi ra va ez wazena gonî şîr biwanir. Mi cir link şawit, herhalde neşka biyer. Hetonî ke ema namo. Gundê hember gundê me ye, qe tune be sed mal heye. Gundê hember gundê me ye, qe tune be sed mal heye. Gundê kalpîr tê da tune, ew gunde jî xerabe ye. Gundê qîzbok tê da tune, ew gunde jî xerabe ye. Way li minê, way li minê, zeriya min çû pezxê danê. Way li minê, way li minê, zeriya min çû pezxê danê. Hatim serî birevînim, pêşî kete zivistanê. Hatim serî birevînim, pêşî kete zivistanê. Vay Dêrsimê wîlatê me, qolê zêran yek jê kêm e. Vay Dêrsimê wîlatê me, qolê zêran yek jê kêm e. Karê Xwedê kes nizane, ez nesîbê canê kê me. Karê Xwedê kes nizane, ez nesîbê canê kê me. Vay li minê, vay li minê, zeriya min ço pelxê danê. Vay li minê, vay li minê, zeriya min ço pelxê danê. Hatim zerî birevînim, pêşî kete zivistanê. Hatim zerî birevînim, pêşî kete zivistanê. Vay li minê, vay li minê, zeriya min ço pelxê danê. Vay li minê, vay li minê, zeriya min ço pelxê danê. Hatim zerî birevînim, pêşî kete zivistanê. Hatim zerî birevînim, pêşî Bîya dûrî, sifte zeşeyê bîya dûrî, nafay zasme bîya dûrî, nikay zastarî bîya dûrî. Bîya dûrî, sifte zeşeyê bîya dûrî, nafay zasme bîya dûrî, nikay zastarî bîya dûrî. Meso, dîyax zerrê mi meso, roştîya çimanê mi meso, darê mezela mi meso. Meso, dîyax zerrê mi meso, roştîya çimanê mi meso, darê mezela mi meso. sikito adirê dilî, qey monê to astarê sodirî, asmêna qirfito, wa qirfito. Ver û payê ma sikito adirê dilî, qey monê to astarê sodirî, asmêna qirfito, wa qirfito. Meso, dîyax zerrê mi meso, roştîya çimanê mi meso, zerrê mezela mi meso. Meso, dîyax zerrê mi meso, roştîya çimanê mi meso, zerrê mezela mi meso. Meso, dîyax zerrê mi meso, roştîya çimanê mi meso, zerrê mezela mi meso. Meso, dîyax zerrê mi meso, roştîya çimanê mi meso, zerrê mezela mi meso. Meso, waştîye çimanê mi meso. Muskar Zanatî, ti zî xêr amê birawo delal. Embazên, ez hêvî kena ma yo program û bernamo kulturî, sanatî, zonê dadî xwu, hem zazakî şîr, hem zazakî kilam û dêr, di dêrî zî kurmancî, zon cîranan xwu, yo dêrî zî tirkî ma neşir kerd. Ez vona înşallah şima zî pê qeyîl bî. Wext şima weş û rind ib, şima çim cê yo bînon ab, cê şarê xwu yab, cê zon xwu ser ib, cê zon xwu yab. Şima pawitê zon dadî xwu bi înşallah. Şima pawetê şar xwu bi înşallah. Şima şar xwu bipaw, şar şima zî bipaw. Umwe şima û şar şima ma heq pîrû xirabê û neheqê ra bipaw, bimonê selamet, bimonê selametî. Hetanê yona bernamo rind û delal, şima û ma bên meyman yo bînon.